zasadzie artyści są troszeczkę podobni do naukowców. Wymyślają pewne rzeczy, których jeszcze nie ma. Jako ludzie mamy takie zdolności, możemy coś wymyślić i myślę, że właśnie to reprezentujemy, że po prostu wymyślamy rzeczy, które jeszcze nie istniały. Mamy po prostu ten mózg, który tak funkcjonuje. U nas artystów akurat skoncentrowało się to na robieniu rzeczy, które można nazwać obrazami, rzeźbami, grafikami czy sztuką multimedialną. Środki rysunkowe w zasadzie nie istnieją w ogóle w przestrzeni. Kreska, punkt, linia, to wszystko zostało po prostu wymyślone przez człowieka do opisywania pewnych sytuacji. I teraz jest pewien problem, ponieważ tak jak możemy zaobserwować kolor, no on po prostu istnieje, jest tutaj wokół nas. Jeżeli nie jesteśmy daltonistami, to możemy go zaobserwować. Z bryłą jest podobnie. Rzeźba też nie ma jakichś większych problemów, ponieważ bryła też istnieje. Wszędzie jest namacalny dowód, te rzeczy po prostu istnieją w przestrzeni. A w rysunku trzeba raczej kombinować, jakby wymyślać sobie, że ta linia może być uznawana za horyzont, może być za linię uznany, czy coś w tym stylu. Po prostu wyszukiwanie pewnych elementów. Chciałem zobaczyć, czy ten rysunek da się tak przetransformować, żeby mógł istnieć w przestrzeni, bo to jest bardzo taka troszeczkę sztuczka żonglerska, żeby coś takiego zaprezentować, trzeba było po prostu wymyślić takie sytuacje, które umożliwią wyprowadzanie rysunków w przestrzeń. Ale mi chodziło o stworzenie takiej sytuacji bardziej klarownej, jakby takiej laboratoryjnej, czyli stworzenia tych konkretnych punktów, zajmowania się nimi, sprawdzaniem, czy one posiadają jakąś wewnętrzną pojemność jeszcze, czy sam punkt może być konstruowany, budowany i tak dalej. Najpierw oczywiście wszystko się układa gdzieś tam w głowie, to jest po prostu dość precyzyjna rzecz, którą sobie wymyślam i staram się to zrealizować. Ja nie lubię robić szkiców, bo strasznie mnie irytuje to, że już ta energia już jest zawarta w szkicu. Z reguły, jeżeli się decyduje, to już atakuje po prostu główne to dzieło, założenie. Ale to mi zostało od czasów studiów, nie wiem, może to jest kwestia jakiegoś lenistwa. Myślę, że jakby już wyprowadzając sam rysunek w przestrzeń, trzeba zająć się troszeczkę tą sprawą abstrakcyjną tego rysunku. To mi bardzo pomaga, jeżeli tak właśnie traktuję rysunek, trochę złośliwie, trochę z humorem i udaje mi się wtedy łatwiej przeskakiwać pewne rzeczy, które no jakby w takim bardzo sztywnym pojęciu byłyby nie do ruszenia. Ale tutaj można zrobić szybszy krok i spróbować rozstrzygnąć pewne rzeczy na zasadzie troszeczkę humorystycznej. Bardzo dużym takim tematem może być właśnie sama płaszczyzna. Nagle trzeba było zająć się też tym, na czym można powiedzieć ten rysunek leżał wcześniej. I tam chodziło o takie bardzo powolne transformowanie tej płaszczyzny, czyli jakieś powolne wyginanie jej i sprawdzanie, czy rysunek będzie na nią reagował. To były jakby pierwsze etapy, ale później już coraz odważniej można było tworzyć kształty i ten rysunek dopiero przychodził na te kształty. I w tym momencie te dwie rzeczy musiały jakby oddziaływać na siebie. Już ta płaszczyzna, która kiedyś mogła być płaską po prostu tak jak kartka i przyjmowała każdą jakby ilość informacji czy każdy rysunek, w momencie, kiedy zaczniemy ją falować, kształtować, ona już staje się mniej elastyczna. Musi reagować z rysunkiem. Fragmenty rysunkowe, czyli to są po prostu kilka elementów, które składają się na jeden rysunek. Niektóre rzeczy są robione na PCV, ponieważ ono się fajnie kształtuje, utrzymuje kształt. Robię też na foliach przeźroczystych, bo tam udaje się składać jakby warstwami te rysunki, czyli to też po prostu jest odpowiedni materiał do tego, żeby to zrobić. No ale też eksperymentuję z takimi nietypowymi rzeczami, ale to chodziło bardziej o to, żeby w pewnym momencie trochę rozprężyć rzeźbę, żeby to nie było traktowane jako rzeźba, pojawienie się tej bryły, tylko żeby ona miała gdzieś swoje korzenie także w płaszczyźnie, że ona jest skonstruowana z płaszczyzn i dopiero powstaje z tego jakiś tam kształt. Dlatego też używam czasem miękkich materiałów, które nie kojarzą się z rzeźbą. To pozwala troszeczkę tak złagodzić ten efekt rzeźbiarski. Ja po prostu chcę znaleźć rzeczy, które są właściwe dla mnie, jeszcze nie powstały i właściwie mam taką szansę zrobić coś takiego, więc jakby nie wybieranie się w tą stronę i nie robienie tego, no niedobrze by świadczyło o mnie jako artyście.